Kadokave birta kelang lapen rat do-an aphan adap kardom pajir-iklo, kardom. Aphrangsi birta thepi arjupon-ik sinang. Anti Corruption Youth Organization North East Karbi Anglong atum pen kechengsi krungsai amei kangni. Karbi Anglong pen Nagaland ahoi Tila Basti along inut kethitang abang arpum kelong. Nahorsala Rongbong Terang ME School boundary wall pen gate kaselam kasa-oi. PMAY-G ahemso kekim kerang asai kasa-oi aphuthak hem ahemphu Borsing Kro pen ning kangsamse chepaklang. Non arju-ik tha birta angton pen. Anti Corruption Youth Organization North East Karbi Anglong District Committee atum pen kedamtang Paipai niphai isi Diphu Rongchetim along kechengsi krungsai amei pamanpon. To dap dap rang ne three do, leading team leader do, publicity secretary do, office secretary do. Anti Corruption Youth Organization Central Committee kongchunbang Arun Terang pen mei chariponsi Executive amei pangchengpon. Bangso along aluhi aman pen North East Karbi Anglong meiphu Babul Borua, kongchunbang Arun Terang, District meiphu Dipen Mech, kongchunbang Sanjay Rongpi, dihin chunbang Wilson Terang, dun dihin chunbang Horen Tisso, office chunbangpi Indika Teronpi, Babu Teron Working President, Commandant chunbang Bimol Rongpi, Organizing Secretary Aminson Milik, pachethang chunbang Ganesh Timung lapen ke klembangphu bangphi atum chetongdunsi kechengsi krungsai amei mesen pen pachunpon. Corruption Youth Organization North East first executive meeting bilo, aphrang do, Anti Corruption Youth Power Assam pu do. Hala Anti Corruption Youth Power Assam. Halatum ke, keklem kedam kechokchedet apot, netum aphan hala chief advisor do, Sir Dharma Kanta Gogoi. Alangli nangpinkhat ateng pen. Non abang netum ke North East region angkangsi pini pu pi alo netum North East region non netum, Arunachal along ta form-etlo, Anti Corruption Youth Organization North East Arunachal along ta, Namsai along dolo, Meghalaya along dolo, non netum Nagaland along ta attempt dambomlo, so committee ke-form aphan. Pini, aluhi aman pen nangchetongdun lapu, North East along a-president Babul Borua nangchetongdun, anparke neli abangke non ke Central Committee along, General Secretary lo, aphrang ke neke Diphu Regional Committee along a-president lo, non abangke, Central Committee along, General Secretary lo, neli men ke Arun Terang, anparke non abangke arpu kipiponthu abangke hala District Committee along a-president abangke, Dipen Mech lo, anparke la, District Committee along a-secretary pu abangke Sanjoy Rongpi, anparke District Committee along Working President ke Babu Teron pulo. Nelitum aphan nangpinkhat ateng pen, pini nelitum dak first executive meeting bilo, akehai advisor, Chief Advisor Dharma Kanta Gogoi ahin pen nangpinkhat ateng pen netum dak first executive meeting bilo, anparke non 9, date 9, International Anti-Corruption Day pu. Halaso netum Best Social Worker Award piver, non ta la-an sosi aphrang ateng, aphrang amang kepavanji aphansi non nelitum first executive meeting non pini padothulo. Pini, porphai, 10 baji ahut netum Bokajan along meeting dodetsi non dak baji 2 apor ahut dak ako Diphu along ta meeting nangpathik thulo, non meeting ingsamjin pen chunlo. Anparke dak, nangchetongdun sok a-member aphanta, kadokave a-member aphanta ning aklong pen choro pajirlo, anparke nanglitum aphan meeting. Khatkhati Police Station kaparlo Tila Basti Nirmal Kumar Bagan along inut kethitang arpum kelong. Kachinidun ateng ke Paipai niphai isi adap apor malom inut arta 28 ariso kithi arpum rat atum theklongsi Khatkhati Police atum aphan birta pipen adim along paledamlo. Lapen ke cheparideng ponlo. Postmortem aphan Diphu ponlo, kithilot abang amen lake Muksi Ali arta 28, Dimapur Purana Bazar asor pusi pangthek pon. Bangso ariso drugs kecho abisi araki mate overdose pen ajoksi kithi tahai pusi rat atum lapen ke raikom saikhi atum honthe pon. তোমারে উঠাইতেছি তো, আমার খাইয়ার কাম নাই। Karbi Anglong along quality education aphan KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen ke KAAC Education EM Richard Tokbi atum pen bor-i ponlo. Lapen school ahem anta penang an ke kimrang ponlo. Bonta inut banghini contractor atum tangka me kedo ajok penang an school ahem kekim kerang pon asai ke-oi ason mandetlo. Lapuson thakthaksi, lakha 25 Nilip constituency kaparlo, Naharsola Rongbong Terang ME School along boundary wall lapen ke gate kaselam pon a-contractor Mongol Sing Rongpi pen kaselam pon asai ke-oi. Labangso gate kaselam chiklo ejon anta ave bonta kaheno chengtanglo. Lasi boundary wall pen gate kaselam along SO mate JE atum thangnat kelang kacharidun kavedet ajoksi lapuson mandetlo. School boundary wall abangke kadokave meter 150 ansi selam pon nangji. Bonta non abangke kadokave meter 120 ansi selam pon chot pusi labangso school SMC maiphu Darwin Tisso pen executive member atum pen contractor Mongol Sing Rongpi aphan akoi pipon. Bang tame kam klem bang me-o-e. Athe neli me-o-e pu pudam pu bangke, nelitum jitu neli kethandun alam anta hetame nelitum aphan bangke alam la-an respond mane nang-en ponpe ya he. Nelitum thandunlo jitu neli la angsong la rod pisi la bhim bangke chor pame kanangji lapen hala gate kabonai hetame lata pudunlo arum abhim ta rakre ke lata rak nangji pu ya la nelitum abang pudun bangke he. Hetame lata me la jitu neli aher mistri abang pulo nangne lake, a-gate tame bihek ji apot la-an ta musbut lo pu ya la. Anke nelitum tame mane thekthedet tame nelitum ta hadak pen mistri akam si klem mati di. Apotsi neli bang masabo hondek le he. Laso akam keklem abangke me-o-e. Athe hala arlong do hetame kethengtang ne kada kali. Lasen kevel anke asangti bang komhek. Arlong bang ubhar ja jalo. Arlong athek thek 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 si jok ulo. Kethe ase. Apotsi lapu ke nanglitum keklem ta memedetpo, nanglitum hetame klem pame kalote, nanglitum hetame anong bangke jumisenpo pu nelitum bangke thandunlo he. Oi, aphi tame aphi bangke neli hetame abehra damji ya la. Bangke klem kedam mistri atum hek bangke methang Karbi akhei ma mate bang Bang akhei. Bang akhei. Alanglitum mistri atum konat pensi kevang nangli chini ma? Neli chini do ateng pute dak rong ajan asor pusi pu. Mistri atum ajan asor. Tangte la contractor binong abang amen chini ma nangli? Neli amen bang chininedet labang mate he. Amen bang chininedet. Alangli pen phone chingkidun longle lang ma? Chingkidun longle. Chetong longle lang. Ke nangtum rong asor pen ki, nangtum kopilo puji labangso aputhak? Nelitum la chiniri dingji abang lapu henlo je non laso labangso a-gate setame nangselam pipon thu peme kate pulo. Kaprek abang ke neli abang ke thangnat ta pudun thai bela. Kepu ke pudunlo seta pudun mane pupe hala bang bhari bhari amonit si ke-et ajat akam keklem ke mistri chevan det mati. Bang gari pen a-gate vanlo. Anke dak logailo. Pu arum ita bikang mat bikang koklo. Anke hopta isi na pisi la headmaster along si ploklo bon. Lapen aphi ke klo vanglo. Ante labangso school along headmaster amen nangli chini ma? Amen ke Chini. Hala inut bang Musum Hazarika. Headmaster. Headmaster kali lagi. Headmaster Goswami pu, Goswami pu amen kote chini. Ahem ke Mulpani. Ahem ta chini. Labangso gate konat asor tong nangbonai inge nangli chinidun ma? Contractor. Oh, labang ke lapu ka. La jitu neli laso gate along, mane laso akam keklem along abang ke dak en pulo. Rong ajan asor si en pu bo. Kam abang hini. Adivasi. Adivasi. Anke dak la jitu neli laso akam along kelong abang ke dak en pulo. Rongbonghat he. Dak along ke. Amonit Langkhang, Arleng. Langkhang mondir asor. Puni pangtang. Ino dak amat lo. Oh, oh. Rongbonghat. Amen bang thanthe mo tem ke. Apor ke bang. Kevang kevang latum ke vangvedet pu. Osomar dopik ma dak ke? Osomar mut apai bang pikep do. Oh, ME school di. Nangtum chini jon teng ke? Itum chini jon teng hala logai pameme pon ma pulo. Cement tangki Hala tangki ba hala arlo anujok. Arlo along pavekvedet mati. Sida er masi puchut po. Oh, hi ko. Anke jalai chek. Last mistri le ke ban ke teng. Pu pavek pusan de un-e. Hala aphrang a-gate ban ke ananu osomar kechon ta kardom ta thangke. Hala kardom kali kangkum amat. Tonang patang, patang. Ai namo ka hai. Kedukdet atum aphan mathaponsi government atum pen PMAY-G ahemso pi pajirponlo. Lapen ke Karbi Anglong arat atum pen ta labangso ahemso kelongdun atum dolo. Bonta labangso ahem kekim kerang pon kapatang pon pameme mate kapatang ponpe ta penang an dobomlang. Lapuson thakthaksi lakha 26 Duarbagori MAC constituency Nilip Block Lokhoboron Rongphar arong amekar Borsing Kro aphan tame sorkar pen PMAY-G ahemso pilo. Bonta contractor Longkiram Hanse abang labangso PMAY-G kekim kerangpi aron ateng pen kimpi ponpedetlo. Laso ajok ahem kelongdunvek abangphu abang ning kangsamse thektik pusi pherangke angno klardak pen nangpachinidun. Lapen ke ahemphu pen kaningje pon ateng ke neli sodet amat chethekdun longledet. Athema neli ke bike pen accident amat Jorhat Hospital along an se chelanglo. Laso aphisi bangso ahem klembom. Lasi non nanglitum kevang ahut an setame theklonglang. Lasi lake henolang pusi Borsing Kro pen pherangke athengno ningje pon. So kekim abang ke neli abang neli ning ingsamse. Ingsamse pin. Athema ning ingsamse de abang ke labangso ahemso kekim pen neli accident lo. Amat chethekdun longledet. Chetheklongledet. Non kechelang tho abang ke ning ingsamsedetlo. Hala. Aphrang 30,000 ulailo lapen non second chance abang ke hala thikadar pulo tang transfer pin pulo transfer pin lo. Longkiram, Longkiram ke Hanse. Longkiram pen ta upor hala ke, kopine a Dalamura, kopumyong haso. Ke Phangcho ne ke ase Rongphar. Oh, Rongphar. Rongphar. Oh. Seta Ne kalanglo kekim nai mane lahai nang bonaipi pamesen nangpo. Mane sorkar pen nangpi te mesen si bang ta pamesen ni phan nangpilo seta le mesen te neli ta neli ning samjin dok le. Okay. Ning si dok le rem le. Labang ke nali. Kipu dam abang ke alanglitum jiniki BJP sorkar pen nangpi abostu abang ke nangpi pen nelitum kechodeng nang tame ining samjin mesen. Putangte alanglitum nangpi pen ta, alanglitum ta ansi anong jumepo. Ako non kevang election ta nelitum ta kecherap chito di neli men Borsing Kro. Borsing Kro di, oh, to churolo. Neli. Pini adap abirta pen si kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.